Boom. So it's behind. Alright. Bumboclaat, youth. Man dem waan pray. Pretty yuh fuck. Alright, so man, mi deh, as you all, nah, chat fuck. As you guys all can see, long time we never drop a video. So today, we a go down inna di gully, man dem, and catch some crayfish. So, di crayfish, dem have claw, so we can't even hand pick dem up. We haffi have this fi jam dem. So, just watch and see. Yuh see, man dem. Watch and learn. Watch and learn, man. Alright, now yuh know what we a go do? Yuh see di fork yah? We a go put it pon this yah and use di tube and wrap it. So dat we a do, and now yuh see it, we a build di tools fi go down inna di gully. And as you guys can see, we go a go get di ticks wash already. Yuh see di ticks wash now, haffi blind dem eye, mek dem jump up inna water. Yeah. See man dem, so dat show unu wah a gwaan still. Just watch it close. Alright, man dem, see it yah. As you guys all can see it, yeah, I eat for di jam up di crayfish dem, see it. Fully active, man. So, I love and see ticks wash yah. Yeah, I eat, man. So just like, share and subscribe, yuh know, dog. And stay tuned and watch, dog. So guys, see it now. Make sure, hey, yo, yo, and a nuh crampus thing, you understand? Alright. A gunman time. Yeah. Alright, so see deh, yuh nuh see how di place look? Alright, not even pass nuh did again. We go mek pass. Alright, mek we a mek pass fi real. Guys, a years we a come down this a gully find a man, but money, money did a mek, so yuh know seh we did tap. We tap. Yeah, we a get too rich. And see it deh now, we nuh broke, yuh know, we still have money, yuh know, but yuh know seh a long time, long, long, bloodclaat. Bwoy, mi a bumbo. Bwoy, mi a style already, dog. If mi a drop, mi a hold on pon a wire. Oh, it start. Down inna di gully we gone, guys. Yeah? When mi seh place bushy and tan. Long time mi nuh come down a dem place, yuh know, man. A catch some crayfish down inna di bush. We have everything already. Yeah. Okra up deh a wait pon we. Cheap pound a rice and bout 10. Pussy girl up deh a wait pon we too. Yeah. Yeah, man a turn over, dog. Cause a tek a likkle time, yuh know, man, because, bwoy, long time mi nuh come down a dem place, dog. Dem a bush up. When yuh reach a river, part a leg a bush, dem man a run go down a place. Right now, a bare slide, mi a slide inna dem a crook yah. 50 body time, man, 50. So see river right down deh so, guys. A down deh so we a tap. Yuh see, we a start from down deh so, go straight down. From yah so, go, from yah so, go straight down. Who don't mind to catch whole heap a fish inna di air? Girl dem love fish, so we can't buy shrimps. Alright, so we have to come catch him. Yeah. Current wire deh bout di place hard now. And some see pretty water. Rain fall, everything muddy up. Dat place bushy, dog. Bumboclaat, Jamel, unu a go down deh so. A we up a we, no, a yah so. But down deh so we a go. One likkle circle deh round yah so, yuh know. Yeah, man, yuh look how di place deh, 'cause yuh know seh. Pass gone, bwoy. Cause we not even carry no cutlass and we a come a bush. Chop if yuh a chop we way through, yuh know, man. Guys, when we start, we come back, yuh see it? When we reach where we a go, 'cause right now, we a go through some rocky road, some muddy road, some dirty road. Why mi not even know weh fi call it? Eh? Bloodclaat wasp. Weh? Bredda, nuh wasp dat. What kinda wasp? See what bloodclaat come from. Alright, guys, we deh inna one dangerous move right now, so yuh know seh mi a lock off di camera yah. 'Cause mi waan focus. See deh? Jamel. Hey. See? See what a gwaan. So, guys, a long time we nuh come down yah now, so unu see, yuh see di place look bare garbage and bare rubbish. And we a go start do we thing, yuh know. See what we can catch. There's a youth. Picture smell good though. Yuh see when yuh throw dat inna di water? Yeah. So run and blind. Yuh should start from di farm, yuh know, boy. Yuh have to take time, man. That's what people do. One fish want to start shoot one people. That was it. It's around it like bush. Banana tree. No banana, the tree. And some things like that. That down here.